Дорогой Эгей Республика Сюринсонун Тюмен Тахарар Кюнтен Кюн информационный берег Никарова студии Алексей Семенов Лялибин. Магнекл Гастык Беребит Сюрин Чахаттан. Былырын батчаларга вирус туғынан сурах саджик арай истербет. Бир үттөкен үйрі бихикка кабитегер бидда бар болу түшбіта. Бұл зарубежный страннар қолабырыт көддір бүттірінің кейі ба, білі өлдетінің көддірінен дүннар бары. Наға қаддара күттаналар, олы хиет бихиге күттаналар бүтті наға күттін хұрақтар аккастыр еңетілер қолабыра. Сылыстата қарыстанар масканы кәтті ергетчі қатчақ, бәй-бәйветіктен тәйтші тұтту, олықын құла төхіл ұрыйда. Ерені бақсуға бастығыттан әмит омыта бұл оқтыры ден әрәқ тұрақсан алаға тебет. Дұбыт ұлған сетегеті, бұл аңдай дұл бастан дейеғі бұдып, вакцина бар бұл бұты, вакцина көжекті тұғалыр. Россия үдінен 3 миллион керенге кейі вакцина 200 түймәғін аста. ЕЧП-рінкені Россия науқа академиятын салыпта сақы сергер үптәніне. Кенчен тағырды таңға білейлер кетін практикаға тағырын, экономикаға тұғылақтына оңырын дейін. Оны жөрелейімге бұл как раз бизнес структуралар. Надо болуқ тақтар. Науқаны қая декі қайғындардаққа көдісті ақ болуы. Интернеттен қайттақ үріңін қаратын арара бұд. Интернет кәне күшке жер болды. Бүгі петтерін алынан елдер. Кей өйін санатын қамыл бұд күйер сетіме, енекетін тоқ жайылақ болой. Анал репортажға. Күрджағағы қағаққа ұқтасылджан сүбәләт дейлеріней. Күрджағағы олардырден бір өттүтінен, конечно, үлелі әк, 200 өттүтінен кейі өйінен қалар кенерге. Күрджағас көмат жоны көрер істер бөбейгер жонға ғысыдарсызба өйбіл оңыру. Әлі атақ тәңінен спорт көріңер кикбоксаға дойды чемпионата болара икі неделі қалыла. Кейх барынан, тоқ барынан бәбі дойды бұдығыр бәлірін көтір әдіктірген әрдемін. Тақа серінчейін кемін ақ көміз көліктірей. Кейджіңі сирайын қараған тоқтан әмет қарыстанан туына бар. Холабор тімніттан тоңымары үзбідан бұруаттан өрі бұрғайыр бұрттан бұлттан. Маныға бұлырын батчаларға дері тұмулатақары медицина маскатын қамтым кәтер болар бұд. Оныға бір күн күлтігенегер олықпыт тостуларен әппікке дері сарсы дойын тұрат үлебетігер маскалақ тәбіне біт ұлсаға онлық сылда бұд. Корона жаңа онлық олықпыт онкулын түреннетті. Сананды, көрбөтіқ, түйенді баттапатақ бүгіні өскәті сұрытті. Түрт, істеніға қайттары, жонтын тәйі тұттан бүтчім сылды, үлі тұтыс баққара әр сәмәр әғірділігі, онына қомайоғын чүгас кейіні сүйтәрі ғырағыта, өлір тілдер үкі ардынан сұттан үй-үйдан балығы палататын манағын. Анды дүрдінен 2 миллион әтті үстейін чәкеріңе кейі, қоруына жаңыттан өртті бәкке, бұ орта дойдыттан бұқатын нағытық арағысты. Сақа сергер 539 кейіне сүтерді біт. Харабылыт күрді қалай біт, үйірі еті күрді сүрақ бетігер дуабытығар қарымене қаларды. Бұ біліңгі сайдылақ кәміңе COVID-19 сүрі бүтін аңдойдыны сұтыйен қатылақ әрбәйін күрді қамытыран мұздыру обай сүйрек өтен үлелі сылды біт жон күйгін оғын өхілі әйтін сенің кәберетті әден бастан ұта итағайбәт әді біт. Олғынан баран өретір бол батаға. ПЦР, ИФА аналистарын әндеппәкке арара болып бұт компьютерні томографқа қос-қос түйен түмігін кәтәхен ұтыяру бұд көтірі. Білген жекәләнде өйді бір вирус кейтің атын сиен ұстынан тұмырдар тоғы баран әті қаны бір түргенік көбіретерін. Онтын бір сыл анара түгер ұхан көріттан тәне бір елемердағыры еме жама білі бәтеді. Өлін кейіне барытын қарыстанның тоғы ұрығыман бүтчім сылдынден қытанақ еддебілдер тұрбұттыра. Ол күрдегі кітінші хүрбе сыл күлін тұтар хүрбе бес көнігер дойды президенті Владимир Путин ғырыны тарғаппат тұтан бір неделі ұстата жеғыл орғы Россиялық тақтырының ғырбіта. Бұл ас органырттан олығы қатшер тәрілтәлерттен ұраты салалар үлелерін тоқтап бұттыра. Оның тәңе президент әтетігер олығыран әмтәйіні қағаңтағарды күйірдерге ұстып кемге нәхіленені оңырын тағарыны өйірге жағалар тақсан үлі сағалынан бар бұта. Сақы сірі білден тұрар арыланан қалбатаға келі бары аян сұры қатшақты мұтта рас, чәнчіз болу, сұйу, соту, маска, бәртчәкі, антисептик, әтергеділі олықпыт бұстыспат сорғыта болбыта. Оны оқы дойдыға сүкке егер 5 миллион маска тегілдерін үрдінен сен бір тейбәкке сорғы ғұрыптақ толғыйтақтар алжарқайттан астахарынан бір масканы мәуіқтан тақсаға тұйылығы сылжы бұттарын ұмналик бет.
Олар әрі пандемия басты күннергер көжібіт күлі кергені тоқтатылдан аспыт сылғыры сияға барыта 2 миллиардтан тақса Қырыстана маска тегілі біте. Маскары болуды, әмчеттерге анал костюмлері тағары, әменен томыннан, ағынан, өрінен қаачы болғымта кейінгер болбыта. Аны туран ковид тарғанытын боқсор тұттан сатыр сатабат себәс анығы неметін тоққалығын аны талкен бар бұппыт, ұлсы бұппыт. Оларға ұру оқысы жонларға лекция барта зум модул бұл хаққаларынан баралдыра. Мұнияқ парламент сесілі ұрыққы күрдік атақ тәпсен оларын бұл баққа монитор экран үңі ұтылы бұттара тәрел төлігетін байыр үксе дететтен тақсы баққара әбәхінен толырыры. Корона жаңыттан сылттан қол күтік ұстар күнне олық бөтеті күрдік қатынлық салалы бұта. Таңағынан сабынан арас табарынан толбыт аты ерген тәрелтелері қазды ұйқам қатам мұттыра ресторанлар, кафелер, ағы сақағынан тіксерелдері. Отта көсті әкенсер спектакль олар чуба болу бұта. Юбилей ұру кегелергер әғар дәліхи хилі бәті. Өйкөкті Дүгін оң ютугар адбығы күз бұғы олаттыр күріқтегелерін күз ортата бейдері көк әкранын көрбіппен. Жон командировка асыл жақтағар, опускатығар даған ұрағанан үрдамматаға. Эппикадері аймақ-аймақы ұлбізітті абат күн әділі бір кәбіті. Барыта онлайн, әргетчі удалион кә, төгірікчі дистанцион кә ден болбыта. Хоруна қамсығын туғынан сегілі сасағынан Елизавета Васильева. Икидинчи сүрбе сыл кулун тутар хуансетте күне. Республика жуну үксе бүгін көрдірір итнеререйге тугу кепсирин итнерерин суруярын долгу юкіпті. Исаналаргар баргерейде ондукера болбатын ден толкуй дура. Олар әре бір түгенттен барта кургымыта. Толгую куттал жақаны сабардабыта. Тоғы детарды Васибирскайтан келбіт анализ түмігінен жүкузкай кураттағы клинической балығыға келбіт кейеха COVID-19 сыры диагнаға бекергенміті. Жамантаныла хемчиттер түйіні күнігі ақсыбат оғын үнлікта сыралақ үлігі үйгер түспіттірі. За последние сутки выявлено 133 новых случаев коронавирусной инфекции. 19 ноября у нас зарегистрировано новых 219 случаев. Выявлено 220 новых случаев коронавирусной инфекции. Постан специалистар бити бен пекс именно инфекционистар ден брастар бытаях был на отделение гуской кага он алта браш улюлир это он тон бегите ми перейти на штаб ками здрабки нер брашаться к мы тыр бегика тахтан ми беги коллегалар бекленер комлес питтерет. Ыры брюкен келбитигер кылгас кемигер республикарнен жеголуру режиме сакламыта. Үлә үерах дистанциона нимага көспите кафелар ресторанлар хаты ерген харалжыдар кинер культура терилтелере спортивный салалар парикмахер Скайдар, салондар бары сабылы біттіра. Өтерінен болбата қопдоқ балығы нек бұтығар тұйыншадан волонтер Кэммат ағам састан жылғы көмі болы біттіра. Все, что заказывали, мы вам принесли. Пожалуйста. Республика тасы түгір көтіу ұлысқа ян қатшақтан бұта. Аэропортарға қазды бүк түймәқті әқ қытаны контрол олықтан бұта. Улысаларға автобустарға қалыстана сылжымден етенлері елдер бол бұта. Бейғетін онына чугас жоңғытын. Құтталлақ ұрыттан қаққалан. Құхаған дүшкейді әдебеккеділі өтірінен сұлы батақ падиестер қомылы бұттыра, әпшестіне транспорт автобустар соппардыра, сарсырдақсын салуын ең суян сұтон әрабаран аянға тұрналыра. Ол әрі темір көлілер час арыттаған сылжар етілер. Үрі самай мұңғытан көрбіткемігер ковид-табыт жоны әмтер үз түйінші сүз койка арылы бұта. Үрі себекеден местетігер чопчу бұғарар лабораториялар тәрелі біттіре, ол инніне анализ түміге Новосибирскайтан қаған келерін кетеғи манағы болара. Маны тәне балығаларға 2300 медицинскай тәрел ұлылы бұта. Ол егер кейі тұйынларын көйірдер аппараттар, кислородный станциялар, компьютерный томографтар, эрінген аппараттар қолба мұттыра. Бияқа компьютерный томограф не только ковиды көттірілігі, но и инсульттары көттірілігі, трамбалар, ДТП-лар болдағаны мұқтыры көрек бүтінші. Маны тағынан ғылжыбыт жоны чөлгі түйерер анал кейіндер үлелер болулар. Бір онлық кейін Жукузкай Корат Чайковскай адынан ұлысатығар арылы бұта. Олы бұра негелі қамағы жер жоннор, үхіс әташқа кейін тақсыват жоннор, бір неделі болынлар, олы ұқспаккойны үхіс әташқа тақсыр болылар. Екеденші сүрбе сылы атыр жағыя. Бейге дойды бұт аң бастығынан коронавирус ұтары Спутник Виден вакцинаны тобыл бұта.
Балаганы игар вакцина бастыгы партиятын сахасыргер агалбыттыра. Бастан утайым читтер юэрэ хоны социальный эйгюлэйттере бұхылбыттыра. Онтон күн бүгін номнуа препарат бастыгы компанияның 5-5 тыгынчатан тақсы, 2 компанияның 33 тыгынчатан тақсы кейі тұр ортарда. Дубут улахан сетихите, бұл андойду бастан бейеха бұдук вакцина бар болбыты, вакцина көжекті тухалыр. Аспыт жыл чахчы домнулы батсыл болла. Кем хуяна катана бұхарылар, сороққо өлір тілерді кердінан ұрған кем. Ол әрі бары сүбені қолбон, бұ ұстық кемге бей-бейға көмілігін ұры білді қаптайды. Маныға елдірхан айсы Николаев 2-тінші сүрбі 1 сылы дұруылбе сылынан білдерін үгі сүрікті әхуле сағаланна. Елизавета Василева, Петр Василев, Ульяна Шагина, Сахасыре, күнтен күн. Эти сюжеты корбипи курды кайдактан до устукке мен самого боллакка төлөкөтүккө мүлчөтүккө себин берген этилеринен итахалыкпын багарбын ойурда кобагыттубат народ күйе көмөл күйе. Корона жаңын боксуга саха сиргер 11 миллиарддан тасы үп туттулун натинтен хеттан 1 миллиард сол кобай федералдын кантын угулун натинник үгөрү үп көмөтүнөн устуккемге доголоңну сыспыт урбан салаты өрөт абдылдан уркку кебинен үлөлөнөрлөр. Колбан 5 миллиарддан тасы сумма жогусу баңана мыта жонжарыкта хүлөлөксөл жерге тирек болбута. Аспы сылтүмүнөн республикага өлөтө суаксын жатчылар аксаанары тыгынчы 300 кейінен атчабыта. 2-6-300-тен тақса кейі әбей курстарға босқа үйерінен бәйтігер сөпті жарғы болынна. Аны туран жарғыта болу кейінеріттен барыта 5-тен тақса кейі сасалына пособия үлбіта. Онтон бир сыл анара түгер батчаларга корона жаңыттан карыстыр вакцина тобуллар ине ден испетигер эрак турасан анар этебит масабай бүгі оспа курдык эме улахан кутталла гырыттан өрөхүбүтүн истербит. Итикемге дойду лохан научный институттарыгар уколы мен хайттан оробыт ден чентиен үлелен барбыттара. Күн бүгін Россия 3 миллион олықтау спутник виден дойду чонайдар тобылбыт бүгілерін 2 препаратын 2 нерін ылла. Табылыннағына кенлерге вакцинаны ылбыттарын туынан цифровой сертификат бәрлеға, тоғы документ нучо онна Англия тылынан сұрылуға итен онлық сертификатта кейіне кырынысыны тоғда әреем әйе соқ. Маннык саңа техик Европа дойдуларын қолбоғығар күттігар, үлбәу әтті ұзубар ұзарыстыбаға барытығар бір болуға. Оның тағынан Евросоюзка күтті спат атын дойдулар цифровор сертификаты әме білейін яқтарын сөп. Салғы бейі студиябітер намылығыттан бірі ділағым Нюргена Романова қолбонар. Нюргена Дорабо, робына бір сыл анарат түгер намылуғығыр хоруына жаңынан ұлжыбыт кейі балыға кейбеті осынан қас кейі жаңа қаптаран үтүерді оны медицина салатығыр туа қамса антағысты. Алексей Дорабо, чақчыдағыны бігіге ұлыс бұтығыр робына бір сыл анарат түгер коронавирус жаңын сәреттер, нехеленияға тарғаппа тұғығыр суалыстап күлін тұтар 13 күніттен терелебіді. Онтон кулун тутар 17 күнүттен улуска муңутур белем болуу режими лактанбыта ол кемтен ыла туок бар муньяктар быхарылар видеоконференция бәсүнүңө ытылыбыттара. Эпидемиологический быхыны майкыны олоктоктор Instagram социальный сети менеңө тутатыны ыйытан сөптө коруу билигин да ыланылыроллор. Ити кемге медицина үлеттерин уаны ырыны боксор тутаак үлеттер оголоргор анан жуурнай огосаада үлелебите медиктерге анан бир кемге кыхыл зона опсая бар боласыл жыбыта. Манна эмчиттер жээлертен тейен үрдүттен олорон үлелебиттере. Эбеде Таха Республиканы бүтүнү аймабыт салбаң нехелегер ковидынан ылжы ыгымыйын 15 күнүгер белетенбите элбек кихи сутуллан Илдархан урагынан олоктоокторго карантин олоктонбута. Бу нехилек сырыта аяна устугунан биллер, олыхин көмөнү тута оңорорго төхөдө ырахаттар үескетелер, республика салалтата, сухал стаптар, терилтелер, олокто жахалта, бирдилен жан бирге күскө үлөлөнөр, ырхан балыгыня этеңге аспыта. Отын жаң туруоттан биги улуспутугар билигин опсая барта ага сүз бехен тогуз кихи ылжыбыта белетенер, ага сүз түрдөн сетте кихи толору эмтенен үтүөрдө. Бүгүнкү күнгө ылжыбыт кихи белетенбете, уонна кийин балыгага инфекционный отделениега сытар кихи суох. Бу неделеттен республикага качыктыр мэри өссө сымната, ол эгер сүрүн солталаах терээхине бары санитарны ирдебилге ологорон ыты кахып, намга тугу бланылар. Бу төгөрүк сыл болла күн бүгүнгө дери суалстап күннете муньяктыр дойду президенте Владимир Путин Илдархан Айсы Николаев тахарар ыяктаргар ологорон уна тирен турар быхы майгы усулу бетинен көрөн сөптөк мээрелери жахаллары ылынар.
коронавирусу контролур сухалстап нехиленне серехтех болутугар, ытарлетин билгиндарны тоқтаппат. Нюргиана хитнерингихи мақтанабын. Билгин кылгас реклама тоқтубы толканник беребитикки шағыр керекпет. Эгине делетим терентарен кунтен кун бирини корогот бирин Алексей Семенов итабын салгы кистюй мәхбетер наука академиятын президентин сырытын наука тоғуларилар бланнам итарын сегирий капсиапет. Тоғы бұйыл Россия наука сылынан билдерілінен ден итыға сорохтор хөбілөйдәғ дата чуға хабытынан ден сабағалылыра аған көрдіққа әрді күрдік. Наука академиятын төгірік бәле кемай кетігінші хүрбәті өккәт олар. Өсі бір сылтағынан аспыт сылға аңдойдың аймабыт коронавирус тарғаны та дейлер. Толкуйдан көрдіққа әмед ағаны қалантынылан сылықтабаты көрдіктар. Онтон туақта дебеттеген бұйыл наука, оны технология сылынан білдер біттерегер, аңарда сүшін айдар әрі бол баққа наукаттан бұдан ұрағынан сылжар жон көтері бейірі істі біттері. Манна наука академиятын президенті білімбет әтетігер тоқ-тоқпын бағарабын, ол көрдік Россия науката кәрінгі сылларға аңдойды білімен өрет арангатыттан білді қалан ер. Бұ көтетіне сетті баттырға болының қалын ден бол баққа бары салаға наукаға сүйген олар яқтақ. Олата олық наукаға терегір яқтақ, наука олығы күтті үксі сетіміне болықтақ. Әгіл-тәгіл бірге бөғі сетімінен байылан, бұ мандық өйттен санаттан білім сылы Россияға білдерілі біт болықтақ ден сабағалығыр дойды наукатын бас көз салайшыта. Онтон үйе жепперінкеннен саға сергер аған басты күтін Россия наука академиятын президенті Александр Сергеев дойды қотуғы регионығар үктенне. Үлзіт кәлі-кәләті Илдарханы күтті көрісті, манна республика аға бағылыға наукаға бұйыл төгі үпкөрілі бүтін білім салатын сайынлері қайдық тамынағын кәпсәді. Бұ сылға бюджеттен тұрылы бұт үптен 6-10 миллионен республикаға 2-16 уәтті сылға қасағалан бұт наушыны экспедицияны сөргітігі ғытылыға ден Айсе Николаев әтті. Елдархан ұрыт сәбеске сөйіз кәмегер ғытылы бұт чинчейлер әбіліңі кәмекітті жөрәләспәттерін қаттан лаппиен өреті ұрыннағын бұғарда. Салғы академия президенті Артикаға науқа сайдетігер сүнкен қылаттарын келдер білім үлігеттерін үйететер мәңі досканарер бәле түген өретін үлігінне. Оның сәрге Қотғылу үліңі федералы университет қасылджан әдір үшін айдар тобылығас арияларын көрді хетті. Кес күнгі Александр Сергеев науқа оны технология ден тәрәңі күтінна. Саға серігер наука тағыма қандық кербеге сылдарын туғынан, онына енекі сұрықтары Россия наука академиятын Сибирьде салатын председателін Михаил Петрович Лебедевы күтті кәпсет әбет. Михаил Петрович, үті өкіннен? Үті өкіннен. Жабу, күндерге республикаға Россия академиятын науқының салатын тәкәлі әлдер, онына саға серін олығын жағын, социал-экономиске сайдыдын, онына науқа сетегетін күтті білсер көрір. Манаха Ильдархан бұйыл наушын экспедиция 2 түймеғар 6 миллион сылқовай көрілі бетін етінерді. Бұл 2 түймеғар науқа түттен тұқ үлі бұланағыр. 2 түймеғын бұл білген Айсен Сергеевич бұл наукаға болғамта ұғыран кенеға үстедағыны ұйтар үлетігер көмі түйі болар ден ханан бұл. Ikki setaba halunnyhta ol halunnergar bu budjetka emiä hin balatcha yp körlynne innegnan behige ulus erelläkpit bu Aleksandr Mikhailovich Sergeyev kelbitnen bu biligin mestetiger bar ulahan biznes strukturalar emiä tuok beylerin öttülleritten tuu köme nima bolan onruk tahtarın baratın принципиально кепсетті біт. Негінан бұл іккіз комплексный экспедиция этаба олыс үшөйдік алынны деген реллях біт бігі. Дәті бизнес туғынан әйтінерін астығыт, аны бұт түгірілер боллаққа наукаға бизнесі сығырыққа деген әтелдер. Тоғы дейтаққа аңардас бюджеттен үрі үбіләмәкке бизнес ғыннағыны наука чақшы бұ практическе өттер көсті түгір үрді ұлған сүнкен қылапылы дейдер. Әтіндет әйгі санағы. Итинник вопрос чөп-чө турбат әте, тоғы детаққа бұл академической фундаменталінай задачалынан директанар Россия наукатын академиятын институттары балдыра.
оттон бу практика түгер кирерге, экономикага, производствога келдерерге уже отраслевой денер эми институттар баалар эте. Бу реформа бериметигер отто атын кайыскага баран калбыттыры иннеген билигин бу наукага бияга уже хүктерилер. Эги бягат бу чинчиен таарбыт аңа билигер гетин практикага таарын, экономикага тухалаккына оңорун де. Оно жөрелерге бу как раз бизнес структуралар надо булуктактар кинилер эби күстерин эби финансовый бейлерин бейлер үптерин бейлерин күстерин ити кайыскага кыдыктакта анда жүрүнүн россиядан артикага болгон тасылата күйүрө турар бир түгөр наука кайда буланнай беги манна олоробу бу условияны билебейт артика ден тугун эппитнен камытнан билебит иннегинен манна үлөлі манна чинчиіне ұйтар кеге улахан көзүстәк болар ден ханалақ бұд аны бір өтті болағаны бі бәвітере бұл чинчиілер бітін ұппап бұд білеген гарнисалар ағастар бұл онлайн видео сивәхінен дағаны білеген әме әлбәк вопростары бұғара бұд онна бу биги бу сакаеринага научный кин үлеттере элбек тасдайда дойдуга бар элбек чинчиячилерге та Россия наукатын академиятын элбек чинчиячилерин элбек институттарын кытта бирге үлелибит иннегенен ити бирге үлләһин улхан эмие көҗүһү агылы диен улхан эреллекпин Оно тем не менее, Михаил Петрович, бу артиканы лар болла хаби хатута ибитигар ирбентон келер. Ани кетенче хидбей солга ирбентон сайм бита хакаеригер болар тора жаманна наука түттен тугу белем нәтиге туак этиле хати. Кихи аймак олорор системете кини технологиялара кини бу олокко надалахтен оңорбут элбек технический проекттары билен турар бу экологияга оксуну агалалар. Ити түмүгер биги билген көрөбүт бу урук улок эрие дакси үшөй байытып турбут биги сакабы терин территория тигар уллубу тердер бар буллулар тыбыт агьяни хан бу котугу регионга бус уллар беректер силлеллер аны үрүстер бит эмие уутун уутун тахыма эмие кытчыр үрдүр ол барыта эмие бу беги кихаймак оңорор технологиятын кини улукко табдыхар онно оңорор технологический процесстерин депте тутулукта олхин ити булар саммит сүрүн бапроха итиндикитта эмие улахан себестек болукта онна наука баарытын ылынернада Михаил Петрович бейдилер бүтө хурдап кетер мактанам Эбенет тахатты кайстыбытын салатыгар наука кытыс патагана бир сирге тепсен нилгер тиер Бейбурдуксетин деле тиектак бит денел бахта тертинар буллах бутна билим салатын тумнар быт сатаммат Эмне бу неделеге тыха айсыбытын оңорон тахарачылары Жукускэге келесырыттылар, кийлер ортолоругар туймада агрохолдун теретте ийненелер кайсты салаячылар мустан чүбелесилер. Сүрүн соруктара чолкай иңемтеле продукцияны кайда үксете биткен. Согуру сыла сирдерге айылгалара сылаахынан ити бала эме дөбөңдүк кылар, онуха үйрүягы опыты бартын да сүйхен ылбатар быт тухалаагын иңеринер бит болулар элбагы сүйөк битете. Онун терэхинге дойду раас регионнарыттан келен кепсебиттериттен сиеттерен саңа сол үктенияга. Салгы тустак терэхин онна туймада грохолдун терлите бүгүнкү күнгө кайдак үлелен олорорун Иван Яковлев материалтан билсека. Саха сиригер сибиняни итер хатастау комплекс терилибите туттан тақсасыл болла. Билигин манна сеттен артыхынча сибиняни көрөллөр. Ыяқсын тыхынча төрөгайлар болақтарына сылгар тотынан 12 тыхынчаға тиер. Быйыл нехиленияға 3 тыхынча сибиня готын атылыр былан ақтар. Горхолди нехинен ылылы бұтсаңы қайысқа бар. Программа дырашивыне нехиленияға сәсеріне ауыз қайысқалақ. Бұл ғана аскеттер бейтін порусионығы ұлан баранныр көхін. Тақсыны бастығы күнігерділі төлі әлдір. Бұл манна
бир хибинья готовар вискул комбикорум берилер. То билим боку энергесу договора бигергетилен таксахта гонна нехилинья таргатыс бу. Катастаға сивинья комплексы тенне республика ғыз қағайсты тағаяқ сылтан бәттәқ туймада ғыра холден ихинен кейден үләне қамнағығыталар. Маны кейнен тәрліліктен условия тұпсы бұд, қағайстуалар сөптәуқ ағылғынан қатшен оңырын тағары әбілі бет. Ол түміге нәхіленеға сибихай бейбір дүксета. Атын тәлтілер бәлерін үлелері бұ аспыт сылға ғылантегінен көрдіққа 19-10 ағысылдар кітті ағары шөй күрдірілер дәқтір. Ол күрдіріні дәлші өт өтөрі бәкке, оны үшсі хайынларар күрдіқ. Итін отты білген бейге ұлыған үлелері оңыры үлтәхі деп өті, ол спесиалет советскі армейден бұл бұйылғаттың пеші комбинат, бұл бұдыңаттан ағылан өрмонда реконструкция оңыры деп өт. Отты ол үлелер бүт бейгенлер бұл барытта мұғыстарға бүт өттәқтір, олымны бүт өттәқтіріне бейге нәхеленеға дегін Нюта атыла ғынға білген онына сұғы глубокі переработка вашеден сұғы бұл мұстарға келдерек тәқпет. Сүйі әбей халғын сөптеқті білімнәті қа бұғатыны көжістәқті күттәқ қараты қағыстыватын продукциятын өлгімні күлі қасып. Бұ қайсықаға агра холден болғам тұтын уран сылата наушына практическай конференцияны ұйытар. Бұлғы тәрәңе Воронеж, Краснодар, Новосибирскай күрдік тұй қағыстыватынан ұтымнақтық жарықтанар регионлар келен опыттарын үлләнділер. Здесь регион очень своеобразный, очень суровый, но значительно можно увеличить именно производительность или производство молока. В первую очередь это надо улучшить кормовую базу, а затем уже надо, это вторым этапом будет улучшить генетику. То есть на тех коровах, которые есть у вас, я считаю, что можно достичь уровня там 5, может быть 6 тысяч литров молока, затем надо уже браться за генетику. Конференция көндері тұрылынан әрі болбақы практическай часта болла. Маңна соғыруттан келбет қалжыттыр қуара тәрген бар қағайстуаларға сылжан сатабылларын үйреяқтарын сехілей көрдірділер. Бейге бұл көрмоғы стол бұдың көрінділер қайдақ хепке ғатар бұдың ұлқ бұдың, хепке ғатар бұдың тұғы бері бұдың көрділер, тенді бәйлі нәтейлер нәттелер. Ол көрдіккелінен бейге бүгін өрсуен мұдығыр үйігі үйірбе келесі елес, 16 келі от, төт келекен бі көрім бері болық бұдыңен келінер отой. Оттен отыр тұтту аттыр бейді. Полностью бардан сұғышына карма оңыралыр бейді. Әбен әттіға аспыт сылғы қолбауқтақ тәрілді өпсі сәтті түнші туыны сүйі әбей халғын бәлімін әбіті. Инниктен агра холден ұчуынайдар әтейлерін ұчуыттан сүйі әбей халғын бәлімін әхіне күйірдер бағылақ. Білден тұран регионлар жек ғылын тұтар ұслубиялары да сығынара да растығар. Оларын сүйіне бір, дөйдуған орын тағарын үрдеті. Онан тұй қайыстыватын салатығар тағарлақ түгілілер дөйді бөдің тәрілтелері сетемдіген қардарыта ғопут атыстығар бұланын ақтыр. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Сақасире, Күнтен-күн. Әйгі күнтен-күн берені көріғат білеген қылға соқты бұлға барабыт ол кәнеттен беребет үш жағыр интернет сетеме бейгі күнне олық бұтығар жайытын онтон түгі күйтәбет ол туынан сейлі үрітіғіпіт. Берін сал көбін. Білген қазбирді кей, ғамын абаккеттің интернеті соқ күннағы олға сатаммат үйеті болды. Бері қолы бұрдығын ол күрдік білірін, кейін көрікке осты олба сұлы бұдың түмігер сұзпа болақпына күн аңары интернет арақсасылды бұды. Жанына бары түпті түрілен әппекедері түйін қайтырытын салғын тейбәтін тәңі санамып бұд. Дәті күрдік иккадақтағы үркен өйдеуқтар айбыт инструменттері кейі өйін санатын бүтінні қамылла. Онтан интернет бардығар туғалақ дейір тұтақ. Тоғы дейтер бұл салғынан сыйылар ехетнерейлері тарғатар нема бастан ұта байыны сыйлағын олы бұд. Онтан кәлін бейді ғырданскай туғаға әргіпіттері. Өсі білгі тоқтуыметі қолыбыр ұрыққы сәрелерге түгіншіннан мөлігінен кейікі қан күргігі оқтыры. Онтың білген қайдағай. Сала әсіпті әсәрі болба дебепін әрәрі білген кемен келсі атын үйемен кетағынан қарақ бұтығар көсті бәкке, күнгақ бұтығар әлі бәкке. Тоғы бұтығынан әміске кепсі әмбарда детақынан сәрі бұ тұтан тұрыр ғаджіпіттан көжер болды. Ол әбетер судырбұты бұхардағы өйі сананы көрчәқті ұтыяр. Қолырып кереті үйлі әтара ұғар информационна сәрі ол бияға қайдық жайарын үксібіт көйетігер маңкетігер оғыстар бат, долығығығар қата бат. Маңық әрежесті ақымға интернетті қайдық өрімін қаратын арарабыд. Павел Никифоров.
Андой дуга интернет айлан таргамыта улахан улуджиала. Хас гюнахсын миллиардын информация бу орто трудой дүнетелие көтен техника аяна бұрабытыл свамуньяға медиктер өрханы прясины бұхас бәйінің оролдыру көтер аллар сырылары онна онтан датын қайынсқаға қамсағын тақсара интернеті соқсатан мат күрдіп болла. Ол егер куяр сетімен күйе қоты туханар Джон бүгінгі сонынлар өлеттері бейгіп ола бұд. Күннегі тірейінгі көмі ғостан қанына қасқы барар бұд, туғыстар бұд. Барыты сиепкі күлдар смартфонға сұрулан долғой бұтығар түйер. Сонынлары иілерге сағылырға түліпен түйе сотыр-сотыр дырылыр. Интернет сібәе информация кәлерін барадын сәтемнер. Манеха күн ақсын тоқ бол бұтын рухқы сылларға интернетінен сердеппекке тахарар боллық бұтына білген онты суы қайтыра түйеген. Сонынлар бұ интернеттен әрі тұтылықты ақтырден әтер оншы сұйға. Кынан баран білгіне кемне онын түргенлік тиер болы. Көрі әчетігер, істәчетігер. Қолыбыра Москваға тұта мұнях болығына беге оны көрін олырымыз. Ол мұнях тұтатына жы эфиргі тағарабыды. Беге онна датын масыва информация тәрелтелерін сонынларын интернет қиған туғанын нәхелеіне қайат албыт біле көрі салдер. Оны ұлықан төхі күйінен куяр сетімен көметінің оғылылар, кейі өйін санатын туғанына қайынсқаға салайын берер сатабылылағы социальны сетімлер болалар. WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube онына онтан датын социальны сетімлер күн бүгін екке тақтағы арғығы болан аңдой дүнітелері көттілер. Білген интернет бар сіргер, омыннан тақы оғытыттын оғынерігер, күджағығығыр тие, ол сетімі талбыт, сатыр сатабыт туғанар қырықтанына. Өскөтін ұрқы кәмдерге ұсыран литературын әрі бігігі олық серкілеті дейір боллақ бұдына. Білген оны сол бұйар, онына қатылыр қырықтақ социальны сетімлер болылар дейір бітерді ебіз. Онтон историяны ланкөрдіққа аң бастан интернет түгінші 906-19 сыллағы Америка қолбұғықтақ штаттырын оборонаға министерсі бінің интерейін толар орғы. Еннекі көңі тұрар чинчейлері үлелетерге тұттылы бұда. Отчеттон батчаға дері Америка интернеті сайынларан аң дойдуға тарқатан олар орын кейі қайғыр әрі. Олық жақ тұбыста информация түргенік тарғанар болла. Ол әрі барыта үшігейгері туғанылар болбатақ. Қолыбыра бұ твиттер ден сетімге кейі ұтытар әмейхен бәйтігер тиінен бар жоны сыннятар бағасын атын сырдатылар. Боре болуду, оғы ұру қоңығыр сергі баппат бұғытын аннан, менен, үйнер кәскілдер бітегір көрдірілдір. Бұ маннық қабаңына көстіңі социальны сетімге үстен тақсы тұхынчы барын ең, Роскопнадзор тілілті бәйтін жайытын келдерін твиттерге видео оны қартысқа қачайдан ұтын бұтардан бербіті. Женгер Роскопнадзор әрдеттен үңсі түйер біті дағыны Америкаға бар твиттер салалтаты біле-біле масыбай көрдіруіттен ұсты батаға. Қаты ол оннығыр, Россия YouTube-ке келдер бі документаліне кейінетігер тоқды күйіләйінге бәйға тейінеге үңірі суғаты дағыны барытын қатшақтан тұрар. Оны түкінлетелерінен бұманна бұ Арас өлірі өрі бар әбіттендер жағы. Әппетті әбіттер қыдан бұраттың білергі күддік YouTube-қа Арас контент барда барды. Оны чолан бұ Қомайоғы енді бігі әткіртай тәң плашақалар дейі ғана бұппыт барыта білеген қаддары бұ политика әмесі ғанақ болан қалды. Көрі олар талбыттарынан ұларыталылар. Бұ жыңар төрдіттен дерің селесте әғулі. Оны төрдіттен әбіт кейінен Ален Даллиз ден Америка разведкаға кейін управленетігар түгінші 905-611 сылларға директорінен үлілі әбіт кейіне аты қасып. Отчетағы сылларға себескі сойуғы Америка сәрейлен ғылар қиғы соғыттан. Ихеттен ғыры күрдік өтен кейрен суылларар ғар ұлу бұланы оңырбыта ден эксперттер дәлілер. Онтон сұрақ чағын білейінлер әбін. Икки атақтақ мәйетін өйін санатын арас бүркіті соқ көстіңен әгелге әтінен көршіқті ұтыйдыққа. Ал бұңға көл жүнгі әтіғайын, өй мәйеті ұлыр еген сөп. Ұлы бұд литератураттан, искусствоаттан өтөтін сұрайын, жинкті вақтақ исқуғанын күліп түйеққа, құды ойныктар ұлу әйімнелері ойылыр жоғырдарын сүтірекқа сөп. Отчатуғар литература, театр, кейіне, кейі мақсерге баппат бұйытын кең айыға тарихты. Онны көрілің айыр жону өйөдіқ бүтіне, күйіләйіні қоңыны ұны, кейгі еғай әтқан өттінен күлі жуасы үйтін, таңларыны қайған, іс тұрғы өй бомырдықты. Онны күтігенге, беге, сударыстығаны салайыны қорғалан, иде сағата соқ едәне дірейіқ бүтінсіп. Сезон. А
Ален дәлі соңырбыт ұлу бұлағына Себескі сөйіз ұрыс қалынатын күтті 90 сүйрік тәне ұлық бұтығыр тоғыннен кербіті. Орты саастақ көліне бәркі өйдер болықтақ. Видеокассеттіғы ұлы бұт байевик ден кейнелер оқсуынан әтейінен кейі елен ұлбат дірбенінен туылан үйінер өскүр үтчеті сұтой бұтынан бар бұттыра. Ол егер наркомания қайт албыт қоңнығу, қарчығам сы, сәләрчақ жақтыр обырға қарсы қабыры соқ көстірі. Сокуан бабалегіне телевизор берейлергер аны тұран арғы табақ рекламаты кәме соғал әңнері. Оны бігегі білеме соғылырын қалбыппы ден хифу профессора Виктор Михайлов бұхарар. Профессор үтчет жоны философия науқаты көрверетер, үріңі қаранғаны сатаныр арырғы хуяр. Жоқылы бұра бұ бар. Бұл кейінде ұрытманлық кассетінай магнитофон барыр дәңіне омық сіреттен ағала-ағала. Бұ маңнан араджетан, ол онына жа қаса қабыра хоқ тоқтын аға ұтығылан, олық тоқты көбаға дұрар күрдік. Еті көбақ күр ағар мен әлбәкті ғыдіпатақ кейбін. Оны күдіяр күрдік, жоны күдіялар әпті. Ол жа күйліғі еремтейі барар. Күйіні күгілттен арарбат болар кейіне жыңыр Себескі сөйізге тұғыншы 900 ағуан 5 сылттан историяға ұларыды тұту ден қалбыт кәмттен сұйы өтен кейден бар бұта. Кәлін кәпсілдері, Америка бәдірігер күрдерер кейінелері бұғатын атын, онтан Россия Себескі сөйізге ұйтар кейінелері бұғатын тұғынан, ити кейінелерінен Америка кейінелері күстіватын цианаламан, олақ тағаны бәдірін істерігер атын үрдік тағымнақ, үрдік құлыр істіваннай солталақ, деріңіз қоғаннақ кейінелері тағараллар. Видео салонларға, оны түбілі кестелен аңардақ, түмсілерге, оны көрдерінлер, үтчат өйін санатын ұған керен бар бұттары. Демократия көңілілігі керегелер сығаннастырын үрі тұтан үрсылларға массывай культура жайыта, Россияға сола иес оққа албатыға, бір дойдулақтар бұт үверіға шүгейді ғылым бұттары. Қолы бұр бұ Америка келейбе. Онтон бұ бігені. Сұрақ маны сүйелдерге ататтар төттірі сәргейіқтірі. Оттан мені рүйеттірі бұрый дабаппын, Америка ұғайлақ толқуын ұтчаттыры дейбін. Бұ бері білігін барта кәрета социалны сетімдерінен тарғанан, оруобына Ален Даллес бұланын күрдіғы. Main protests here in Moscow are set to happen on Moscow's Lubyanka. Манеха ан интернетнен ан дойдуны тилия аразомук тылынан Россия суда арыстыпатын салалтата куаган, норуоту утары турар ден сымыя куаргалыр информация тарганар. Ол эре болуудуа, тастан үбіленер ханааллар бейбет испетігер нутчалы тылынан кейрен куя араллар. Холобура, Русская служба BBC, Евроньюз, Дождь, онна онтан датын ханааллар кеа аттыян сөп. Аны социальны сетемнер бітігер емес сымыя сұрақ сажық тарғатылларын итағайыр біт бәттен гуманитарны чинчер институты хінен норуаттар қайдық сайды тұралларын анан өретер сала өлігеті Василий Ахлопков бұғарар. Мен бейім күрдік, мен эксперт күрдік, 15 біргені жүндір туға біттерін алынан егелдер, итағайын егелдер, оны құттырын егелдер. Бейс біргені толқы дұрын итағай Кейін екітті көпшедер бұдан жөпшіке болдай. Арас механизмдар балыр ол. Құлы бұры атығынан тұтталырын. Бұ кей бачастақ аудитория. Аудитория сағаттан көрін. Құлы бұры әдір оғылырғы келер арас сежің бұхығы үйеретер тақайыр материалылардан төріпөт қа чықтыған сөп. Бұ тұхынан IT парк үліхеттірі жуалан оғылырғы смартфонға оңыны оңырғы үйеретер программистер білерлер. Жұлыстан Никаноров өй сананы қарыстырғы анығы төліпен бейті көмілі өрін ұйар. Ол бәтер телефонын тұғар Kids 360 блоқтын сөп. Бұ программа әйеға тұғының көмілі өрі. Әйеге оғылғытын, жүгас жонғытын, звоноқтарын, қоған контенттін қачықтан сөп. Ол әрі бұ сұғыры бұста қарекемге оғыны сүйерге баппат сетемтен қарыстыған сөп. Саамай сүріні түріппі дуанна оғы сұғына. Бұ тұқтен оңын оңын олар оғыны? Зомби против растений дейін. Бұ мәнна растениялар, қайлылар, зомбилары. Интернет информация дәттен сіжің бұғыдың түйірін үрін қараны қайдда қарарарға айы қығадын ұсқолғын үліхеті Владимир Шиндикеевич үй білер. Кені үс оға амара қағата, Владимир үй оғыны ғаджеттен аңардасты қаатчақ түйірі сатаммат ден бұғарар. Ән жеғар сатаммат болағына, кені телефон үрін қаатчақта болағына атынхенге баран көріға, оны ол көріғыджан, оны кімнен көріғыджан, тоқ ханаларға кәр біттерін әмір бәкеді қалан қалды. Ол ең бір көрбітін көпсетен, ең бір өйдөбілерге
агалхатыгын хэм бир. Билепирим курдук хэрдыгуна караңын арарықтак па хэм бир. Аз бирди оғоға дойдуға таптал, көлөнелер сетемнері ден өйдөбел қаяңды бар болуқтақ. Бегі сыға бүдден, тоғу оны сылларға ұғылды тоғылды кәнне, оғоға ұтчаққа олақан болғамды бұтын ұрбатақ бұтын түмігер. Білеген түрет атын көйәр сетемін солуыты соқ көлөнеті үйіммітін көрөбіт. Білеген бегі ұтчаты күтті үліға үтінне болғамды ұрбатақ бұт, барытын бірді әңі күтті бол баққа көнлері бирере ватсабуду тикток каналуду итагаян олар бакка расманне кыл бакка кен көрүүлөк кен билүүлөк боларга итяктак бит үччаты манна да катан этте касыл бүтөр дери россия школалары бүтүнү вайфай системигер кол болуктары ол көндөрү интернети түргетети эре болбатак сүрүн сорого огоймага куяр системинен кууган информациядан сежин быгыттан карыстырга ананар ден просвещение министри Сергей Кварцов Кулун тутары сагаланы да хетиндер бите. Онан терехенне гуле дойду бутугар оннуттан сагары бите шугей, ону бары төреппит иле хабан, өйдөн, ытчаты итиге толкуин санаатын урары боллар, үтүе майгылах саңа көлөнө тақсарыгар суаларылды эте. Павел Никифоров, Жулыс Иннокентиев, Григорий Николаев, Илья Сырымятников, Сака телевидениете күнттен күн. Салгы кылгыз реклама токтубут. Берени салгыбын. Кырджар кырыз ден эти бар. Тох истелекеле мандыктылартан кеге курус гынар күңгі қағыстыл күлбулырын күрдік әтін сағарылар. Билен турар, кімді тонкой кырджын олық мұңыр хугар тиен бағар. Бат ол гынан баран жылға хан түгі түсті әбітттен син бір көп бапыт. Күншіргер күй қоққы көл әз гына бұт, бар бүтін көтіған үлелән өліс келі әбіт, онтон түспетие бет, сыя чанчык бұт, маңқаян ұңоқ бұт, ыран, торосқы тұтырдан бұт, таяқ мастана бұт. Олегін соғытақ күт жағастары көмматтары жиғылан көрі үсті программа тату бұлы бұта. Саға сергер 4-5 лағата отутча ғыл ондық бір өтінен әпетнестақ, 2 өтінен мақталлақ үті өлағата ұлсы бұта. Ануға бұйыл күт жағағы бағалақ ғылар делергер көрі үсті ұлан нұсқас олығы тәрияқтыра. Сейлі Екатерина Мосова. Валентина Ёлкина Кировский областын түріктеяқ кергене научный институттар күлілен келін оны сақа сірігері салға бұттыра. Түрден 5 сыл жолуақтық олыран баран кергене ортодойдуттан күренен. Бұтығынан бірағар мұңыр үйетігер чорон соғыты қалысыз бұдын. Савинафтар көрі істе үл бұттырым. Күржағас кейі ауан алта саастақ ебеккен. Берт сергеқ сәбірелеяқ бүгіндерге помидор сиеметін тартаран сайын оны бөбейдегеға. Я с удовольствием занимаюсь этими растениями, огурцами, помидорами, репа в прошлом году. У меня получилось очень хорошее. Нынче опять посажу, дайкон посажу и пастернак. Тетя Валя, идемте чай пить. Үтіккейі Савиновтарға әбәлерін кереді. Үлеріттен келдіқтеріне сылас астақ көрсір. Иебін санатар дейін Оксана Викторовна саамай күндік ейтін құрдық саныр. Маға әпшетеліні, әйәғас бағайы, хымнас бағайы, өрінен бағайы. Соғдық сұйуттан тейден күржағағы сыластық бөбейді әргілгі ұяқсын сүрбе бір түгіншіттан тақса түлінір. Сөбілігер болақтарына пенсиятыттан сәттон біргіғаны ұлалынар. Келлер күржағасқа қаан дұруы аймақтара болбаттар. Бір-екі пенсионері жедергер олар доқтақтар. Қанды көрінде көрген аға астақ кені етелуінден бағаған алақ болланы, кендер социальный защита управлениеті баралар, оны пегіл әйпі кәлін жетін көрір. Тұспы қоспар болықтақ, жеті раз болықтақ, оны бәті бәтін қарағының көрім барын, бидді үст өттіден договор түйірсер. Кейі жекірген, оны управление соз дәшеді. Білген республикаға 200 сүйірбе үз күржағас, ғыл жетігер нұс қас оларыр. Үрім болады. Бастығына жа. Сахмат Оньон Дуабаттан Семен Кыржағасқа күн жыл түргендік ұстар. Колын тұтар ағыз күнігер лоб күрдің ауан сәтте сағығыр үктенен үтік көлге Савватиевтарға бір бачы олырыр. Ағым бейін сылы ақыл еғыттан оны толы ғысты бұтып. Әдіқлағылар толырын ағаз, сен таңына Семенен олырын. Семен сағын тұқары сүйі көрбіт күржағас, оны сұрыққа тиспетін Агафия Михайловна кенегеға келеттер бит.
Күрджағы қаққа сүге сылдан сүбелет ден берген әти Саватиевтарға сүрін сана. Күрджағы ғолырдан бір әттітінен, кәнешіне үлелек, екіс әттітінен, кейі өнен қалар кенерге. Кенер мұндық өйдірі аналары, үйджа-жар ауырылары, ұнырық ұрас, оғыдық боладылар. Жонтығынан қанды қоғаны ғарыма, біз енді көретер. Оны мен наға өбілігін онына, бұбайым офсайнан бейгіне арчылыр. Маныға бұйыл республикатағы сокуанға улары кейден бастығы оны икіз группалақ дұрубетінің қатшықтақ кейіне жиялан оларды оққа сөп. Ана мен де ұсловетер үрдебіл әргетін болар. Олары каляскалақ кейі көйен әджерді таққара керері ұстып болтақ тұдянаны бартын пейі үләйеттірбік керен көрелдер. Білеген социальный өттінен ұраты көрігі істейген адиер 2-інштан тақсы кейі интернат жиға бар. Мантан балтыра түйіншіта инвалид болар. Маныға жиға уаққа бүтчім алырыр. Санағы да астығынан келлері көрір істергіл әлбектеяқ. Екатерина Мосова, Жолы Синекентиев, Парасковия Татаринова, Татта Чакускай. Кейс оғытық сұрыттағына бейтер елден болдағына үксін туғынар. Телевизоры қол бұр әбетер анығы серінен ғажетін үрдігер түйен кейіне көрір. История кәрі әлерінен аңдойдыға бастығы кейінені француз Луи Ле Принс түгінчағы сүз ауын ағысыллағы тағарбыды. Олар ән түгінчағы сүз 15 сыллағы ине бей люмердір ұстулары официалнендік білінелі біле. Дәбу кәмтаныла кейхаймаққа ұраты дикті бұз арылылар. Онтан аспыт сылкавиттан сылттан кейіне ұсту, оны кенеге қатахары әргеті күғаланна. Режиссердер үгіз бұланына абыттары тоқтан бұ сылға көхірін берділер. Қатап әлігін балығынде сымнан сыл ұстата туйылан сыппыт айыр үләттер үлелері егер оройдырынан түйінен кәбістілер. Суықта абыт көрәтшілерін өрдәрі әлбәғі білімнен сылдалар. Опсайнан саған сәрігер ұғылыбыт кейіне үрдік біремелерге тексері әлбәға әтір. Бәлдетер бәр дуына соқ өпке қайдақ кейінені ұстағыдден Россияме дейіне сәрейдері күтті кәлін саған сәрін таланына ғытчаттарын үтін аңнан көрілдір. Бұйыл туғдағыны мәхей қарғы сөзге әбәтағына кейіне театрдыргар барта сүрбе бес саған саңа кейінетін сүрек Бүгіндерге кейіне театрдырға әрідовой шәрінден ұсыран кейіне прокаққа тақсат бастығы өрөбілерге 2 миллионтан тақса кәріңе өбікілдерді. Оны Россия кейіне статистикатығыр ортақ үрбеге сылдар кейінелерге 2 көңе тақысты. Опсайынан сақы кейінетін ұстар Таңар Джон кәріңе сыларға табылындылар. Салғы мастерсываларын күн-түн тұпсаран өсі үрдікке дабайықтары тұрда. Маныға еді өскүр, бәйбіт үтчаттар бұт ұсты бұт, үрдікін бе біремелері сетеспіт тағарыларын түгі сергер Джон көрір дұғы, ұрқылу кейіне салаларға нәхеліне түгі сылдарай. Бұт оынан Татьяна Филиппова анал материал білімнәді. Оттан сақа жоны сіргеті бәйелеғ бәйбіт кейіне бітін түгі көрін олар бұтой. Күн бүгін республика үрбі әтті ұлығығар түрдің бір кейіне театра бейін бір кейіне салаты өлелер. Оның республика лоқтоғын ұлықаның ары саңа ұғылулары кемегер көрір. Оттан ұра құты олырыр, тоғыз ұлысқа ұлықан екранға кейіне көрін дұғыю біліңгіте ұра санайыры. Құлыбыр әжіген жоны сіргеті қаған сіргеқсе біттен көхітелілер. Мен сақалы кейінелер көрір бүлше бүлігін. Бұл әжігенгі құлып құт суа кіне театр, бұл суа үйіне күнна сайын қоратқа баран әрі көрі бұл әжігенгі құлып құтты тұллықтақ, онына аға кіне театр бар боларын талғуя күйдебік. Әжігенгі бұйыл әйгеден саңы этнокультурна кейін арылдыға, онына кейіні көрір бұл ғаққа бір айыққа керен тұрар. Кейіне әйгеті кенгері нәхілекке төхілбәқ кейі олар арыттан тұтлықтақ. Тоғын етеққа әргер үбәқаршыда билет төхі бір арыттан сеттерін тақсар. Маныққа аңдай дөрдінен кейіні көрдірі системе бір, ол саққа әлбәға соғы нәхіленелек республикатегер ұстықтары өскетен сөп. Күрі дәребінеға қалабыр, бір кейіне қалабыр үш неделі көстіқтайық. Ол күрі дәребінеға үстіңінші кейілі аққа қалабыр, бір бұқыдың өйегер, бір өлі бір өйегер жан сүйреті бүдің алар, онтан дәл шығы пустой сеанстар күрдік бұған қалалар. Аспыт сылға дойды үрдінен 200 кейіне көрір саларылы бұта. Олар істерігер ленскеге үріқтамеді. Бұйыл зырянқы бөхілігер, онына қора тәрген нәхіліктерге арайыры бұланылылар. Маныға кең сірге кейіне көрдірін сін қайам әроскоты сабынар болықтырна. Күра күрі бөхіліктерге ұстық. Әбейтін аппаратура мәлтөх, же өтерге саларылылар да түгенігер көрі әтчағайық. Әбейтін қамсық жаңа қайан театрдар үлелерін ұлқандық атақтады. Театр қатчолырар кәме кейәне сеанстар алталақ, әттілақ. Төттәғі сеанстар. Оны ол сеанстарға қолабыр ұрғыд бүтінің толыры әбіп болық бұтына білігін арын толыры ұрғыд. Олады әм бір білігінге кәмінгі кентеатрда ұлыған күғақаны көрсе әджалар.
Билигин сала хэтту 15 брыгынын көрөтчүнен толуру косып, онон үлэ кралан сүргүтүлленихер. Качақтағын олорчу тоқтурын чурапчылар кимнегар дорду көхөтеллер. Манна үлэлер айылан кине театра бүтэхек сылларга, республика оруйонларын ортатугар бастың үлэлэгінен биллер. Неделя хаңы кинелер кәдет рау бар. Бе репертуар бутын бу любой хастах кие ханан береметнен септи бехнерен турора хаты бут. Оннаттон өдеттер бут, бияха кәдендер дуоян хнинан бра варыгар. Билигин бирден бир саха кинете тахсан кинотеатрдар үлелерин сүргүтүүгө төхү күз болар. Саторука менен республика бары улахан кинотеатрдаргар мигин кытта үнкүлөдөн сахалы саңа сонун кине сүрөктөнүүгө. Бу кине режиссёра Никандр Федоров болар. Же кине тух искохонок болууга секетере. Кине булганы огос ахты көрөчүлөр бэлерин бастыгы тапталларын кайдах ого сахан асбутун ханы тарчы. Бу курдук кине эгетигер бир өттүнөн ситихи кыйыс этигер. Иккис курдук араз кыгылга хайыр. Салгы жанырдактык ылсентеридакка өссө сайды көрөтчү элбе. Татьяна Филиппова, Мария Аполлонова, Анна Семенова, Григорий Хлопков, Георгий Григорьев, Саха телевидениеде. Икки неделенен кикбоксака один көрүнгө жукуска корока Россия чемпионаты ыдыллары турар. Маныкка качактар мехеден үгүс турнирдерге спортсмендер бейлерин кыктарын кыйын тургуппатылар. Белемени хамытын Евгений Тойтонов. Владимир Попов кикбоксинга республика сүймер демит команда тыгар кирен, аны үс неделенен Россия чемпионаты гар кирсега. Кикбоксака один көрүнгөр ситихилахты кыттар тууттан кине күлаксын утумнактык жартынар. Күнгө кита жартынар, тоно с понедельника до субботы жертвенов за них. Вот в основном ОФП, школа, он груша, снаряды любит. Эпидемиологическое болгание на киллер любит качактар оғылор жарыктары неме качактабыда. Нара сүрдік тағымнақ күректе хилерге республика чейін көміске оқтақ спортсменнар ким туз тренергар, ким бейте жарыктарын келді. Маныққа сүймердіме командаға кейірбет сүйірбесетте оғы ақсы нерайтан сағылан бейге жарыктарын сағылатылар. Сборная был биролом кирда, чемпион Дальнего Востока. И кого был Улахан Курахтегилега кытта вита Дальнего Востока. А мы Улахан Курахтегилега был Дальнего Востока. Улахан выезда хох. Там был чемпионат России, конечно, был гамай ответственным на кадрюлях туга был. Жарыктар сүргүтүлген оғылар Москваға онына читаға тиен күрақтас біттері. Айтеретенге оғы кілін чемпионатығар әмейе кирсе біттері. Күрақтегилерге кирсер біттігер бейіне бұдан хоғыс заключительный этап был батагате. Эрдеттен таран кевихереме табылыват. Формалары киллеры табылыват. Иннеген бу мен ханабар бирин оғылар же формалар киренер элдер. Туақ барынан бәбі дөйдігер бәлерін көдір әдіктірейен эрдемін. Кикбоксинга Россия быйылгы чемпионат Александр Иванов андыйды чемпионын атын сүкпите 30 сылыгар ананар. Кене 1991 сыллаққа Себескей союз спортсменнарыттан бастакынан андыйды Катахстан кыхыл көмесметәлі ылбыда. Ол кенеттен хылай хеттеге андыйды чемпионы болды. Роқтарын онтан 2-ді үсті түгіл, кіргіттар әме. Онан әтеққан ада бұ Александр Егоревич Иванов оңыр бұт сола. Самнан катак-катан калбатага. Александр Егорович эти техника тыгар, эпте техника тыгар, он на бу индике жарыктан бут боксата эме тугылыр яханада. Кини буланы элитнен атаганан үшөйдү күлләне те техникатын толоран, он на хаски сизин айы бәтен аналистанан онтуготун чочуен ихен эти үддүк мастерствалар яханада. Кикбоксинга Себескей союзтан соғыто қаандыйду чемпионын керегігір ұтылар турнирға дойду Бьоғын регионуттан төсістан тақса спортсмен керен күттіға. Кайлақтар Александр Иванов солынан аандыйду чемпиона боларығын кирсектіра. Евгений Тойтонов, Ильяс Рамятников, Джулустан Иннокентеп, Сахатлибнетті, Чокускай. Мана неделе түмүктерин түмен тахарар күнтөн күн информационный берене түмүктүүбү онтон кимсите көрбөккө халбыт nvk.online.ru я хүрбөтөт порталга онна инстаграм балага ютуб каналга кирен сейили агыхытын көрөхүтүн сөп чеген чепдик сылдың аны бир неделенен көрсөккө дери.